Księga Psalmów 23, 5. Zastawiasz przede mną stół wobec moich wrogów, namaszczasz mi głowę olejkiem, mój kielich przelewa się. Księga Psalmów 23, 5. Psalm o pasterzu. Dawid, słodki psalmista izraelski, który napisał ten piękny psalm, miał wiele wspaniałych doświadczeń podczas pasienia owiec swego ojca. Duch Boży używa tych zdarzeń do zilustrowania duchowych lekcji. Powodem, dla którego Dawid czerpał tak bogate praktyczne lekcje ze swoich doświadczeń, było to, że przechodził przez te doświadczenia z Panem. Był świadomy obecności Pana z nim. Przez cały ten czas, kiedy był sam na polach Judy, pilnując owiec swego ojca, spotkał się tam z niedźwiedziem i lwem i zabił oba, ratując owce. Ufał Bogu. Dawid nie tylko poznał moc i ochronę Pana, ale także cieszył się jego zaopatrzeniem. Pomyśl, co oznacza stół przygotowany w obecności jego wrogów. Sam Pan przygotowuje ten stół. Sam Pan przygotowuje ten stół, opowiadając o swojej zwycięskiej miłości, a jego lud może ucztować na tej miłości. W księdze pierwszej Mojżeszowej, rozdział 14, werset 18, widzimy, jak Melchizedek przyniósł chleb i wino i pobłogosławił Abrahama, który wracał z bitwy z trofeami swojego zwycięstwa. Głowa namaszczona olejkiem symbolizuje Ducha Świętego, zesłanego przez wielkiego zwycięzcę, naszą zmartwychwstałą, uwielbioną głowę w niebie. Stamtąd on teraz wylewa wszystkie duchowe błogosławieństwa na swój lud. Korzystanie z tych błogosławieństw podczas karmienia się przy jego stole rzeczywiście napełni serce radością i uwielbieniem. Kielich mój przelewa się. Gdy serce jest tak wypełnione Chrystusem, musi się spełnić i musi się przepełnić, musi się spełnić wszelkie błogosławieństwo i musi się serce przepełnić, bo z obfitości serca usta mówią: każdego dnia będę Cię błogosławić i chwalić Twoje imię na wieki wieków. Wielki jest Pan i godzien wielkiej chwały, a Jego wielkość jest niezbadana. Pokolenie pokoleniu będzie wychwalać Twoje dzieła i opowiadać o Twoich potężnych czynach. Będę wysławiać wspaniałość chwały Twojego majestatu i Twoje cudowne dzieła. Psalm 145, wersety od 2 do 5. Zastawiasz przede mną stół wobec moich wrogów, namaszczasz mi głowę olejkiem, mój kielich przelewa się. Księga Psalmów 23, werset 5.